Já, við ætlum að ræða aðeins núna efnahaginn eða ríkisfjármál. Það eins og við gerum hérna oft. Það eitt hugtak sem hefur komið hérna fram og var nú bara síðast í gær að í umræðu okkar hérna í þættinum Synir Egils að þá vorum við að ræða það sem að Kristrún Frostadóttir sagði á fundi Samfylkingarinnar helgina að það ætti í annarri umræðu fjárlaga, ætti að koma fram einhverjar breytingar, efnahagspakki og húsnæðis átak. Og þá var bent á því hérna að það búið að samþykkja stöðugleikareglu sem að bindur hendur þingsins, þannig að kannski má ekki reikna með of miklum breytingum á milli umræðuna og eftir kom eiginlega hugmyndir það verður ekki aðeins að ræða hvað þessar stöðugleikareglur eru. Og ég fór á stúfana og ég fann Sögu Guðmundsdóttur sem er aðalhagfræðingur Sambands íslenskra sveitarfélaga, vannst í fjármálaráðuneytinu, hagfræðingur. Hérna, þú var þetta verkefni að útskýra fyrir mér, þannig ég skilji, hvað eru stöðugleikareglur og af hverju eru þær? Akkurat. Kannski allt í lagi að fara í grunninn og svona kannski frá 2016 þegar að lögum opinber fjármál eru samþykkt og sett á laggirnar. Og þar inni eru þessar fjármálareglur sem er að tryggja sjálfbærni og stöðugleika en líka önnur grunngildi lagana sem eru varfærni, festa og gagnsæi. Á þeim tíma voru settar þessar svona tölulegar fjármálareglur sem var annars vegar þá skuldaregla. Það er ekki svo að máttu skulda mikið sem hlutfall af landsframleiðslu? Akkurat, og það er ákveðin svona skuldaskilgreining og svo ef þú varst yfir þeirri skuldareglu þá tók við skuldalækkunarregla, þannig að það var ákveðin regla það hvernig þú þurftir að haga þínum fjármálum til þess að ná þér aftur undir þetta þak. Nú svo var líka þessi afkomuregla sem að var í raun svona jafnvægisregla yfir 5 ár. Sem er regla það hversu hallinn má vera mikill. Akkurat, yfir 5 ára tímabil. Já. Og þú gast verið kannski halla 1 árið en yfir þetta 5 ára tímabil þyrftur að vera að minnstu kosti á 0. Þannig að það kæmi eitthvað áfall eins og kannski gjaldþrot Play veldur því ekki en gjaldþrot Vá eitthvað svoleiðis, þá máttu gera eitthvað svona í 1 ár en yfir 5 ára tímabil þá ferði ekkert frá þessari reglu. Akkurat, og það sem var líka í þessari afkomureglu þú máttir samt þó aldrei vera í meiri halla en 2,5% landsframleiðslu. Og þessi Sama hvað gengi á. Annars þyrftir bara að taka þér úr sambandi. Sem var gert í COVID. Sem var meira og minna gert og það er bara akkurat málið. Það er ástæðan fyrir þessari endurskoðun á fjármálareglunum. Er það að fjármálastefnan frá því að þetta var sett á 2016 hún var ítrekað endurskoðuð og svo fjármálareglurnar teknar úr gildi náttúrulega 2019 þegar að Vá fyrir á hausinn og svo aftur 2020 þegar við fáum heimsfaraldurinn í fangið og átti ekki verið að setja aftur á fyrir raunverulega 2026. Þannig að þær voru raunverulega kannski ekki að gegna sínu hlutverki vegna þess að þær voru meina minna teknar úr sambandi. Og það á ekki bara við Íslendinga, þetta var tekið úr sambandi í Evrópusambandinu? Já, akkurat og þess vegna hafa margar aðrar þjóðir verið að horfa líka til sambærilegra reglna eins og stöðugleikareglunar sem er kannski grunninn útgjaldaregla en er að ýta undir stöðugleika. Vegna þess að útskýrtu þetta svo ég skilji? Já, sko þetta setur raunvexti útgjalda ríkissjóðs skorður og í þeim skilningi er þetta oft kallað erlendis expenditure rule, útgjaldaregla. En það sem þetta gerir, afkomureglan hérna fyrri, þannig ég klári það líka, sko, hún var mjög mikið að tryggja sjálfbærni opinberra fjármála, en hún var ekki nægilega góð til þess að ýta undir stöðugleika. Það er að segja, vegna þess að ríkissjóður er mjög stór, að hann beitir sér með þeim hætti að hann sé alltaf að reyna að jafna út hagsveifluna. Vegna þess að það er gott fyrir bara alla á Íslandi. Það segir hagfræðingarnir. Já, akkurat. Það var að ríkissjóður, hann má eyða þegar það er samdráttur. Akkurat. En þegar það er þensla í samfélaginu, ef að ríkissjóður eyðir þá ýtir hann stórkostlega undir þensluna og þess vegna á hann á þeim tíma að draga saman. Þá ýtir þú á bremsuna. Og afkomureglan gamla, hún var ekki að styðja við efnahagslegan stöðugleika. Hún tryggði sjálfbærnina vegna þess að hún var fremur hörð en hún var ekki að styðja við þennan stöðuleika vegna þess að hún er 5 ára regla og það sem hún inniheldur er talsvert mikið svona freistni vandamál það þú svona eftirlætur næstu stjórnvöldum að passa hún gangi upp. Sérstaklega því þetta nær yfir kjörtímabilið. Akkurat. Og en þannig að þessi útgjaldaregla, hún er að horfa til svona langtíma vaxtar framleiðslu getu þjóðarbúsins, svona hvernig íslenska þjóðarbúið vex að raunverði. En hver er reglan? Hún er svo að raun útgjöld
mega ekki vaksa meira heldur en 2% á ári. Og ef að þú ætlar að láta þau vaksa meira, útgjöld ríkissjóðs, þá mynd þú þarf að fara í tekjuráðstafanir á móti. Þannig þú mátt það? Þú mátt það. Þannig að stjórnvöldum alveg heimilt að auka útgjöldum miklu meira að raunvirði heldur en 2%, en þá verða þau að fara í skattheimt á móti. Gerðu greinamunur á því í hvað eitt? Því að maður gæti, og það var sömuleyti gagnrýnt í tengslum við COVID-aðgerðirnar, að það var náttúrulega ekki gagnrýnt í sjálfum sér að ríkissjóður grípi inn í til þess að mæta þegar það slökkt á heilli atvinnugrein og ýmsum ástæðum öðrum. En það var gagnrýnt að undirliggjandi væri eiginlega ofeyðsla sem að væri í ríkissjóður. Það væri stjórnvöldum, kannski pólitískt að ríkisstjórn var þannig samsett að það var ekki annar hópurinn vildi draga úr útgjöldum og hinn vildi auka skatta og þannig að þeir náðu ekki saman. Þannig að það var látið malla svolítið eiginlega svona eyðsla og það sé slæmt. En hins vegar ef ríkissjóður ákveður til dæmis að reisa virkjun eða eitthvað slíkt, eða fara út í framkvæmdir sem að munu auka tekjur okkar til lengri tíma, það er góð umframleiðsla. Akkurat. Gerðu greinamunur á? Það gerðu greinamunur á. Það eru ákveðnir útgjaldaliðir sem eru undanskildir þessari reglu og það til að mynda fjárfestingin eins og þú kemur inn á og hún náttúrulega, þú veist, það væri skammsýni að draga úr henni til þess að uppfylla fjármálareglur. Þannig að hún náttúrulega eykur verðmætasköpun til lengri tíma og velmegun. Þannig að það tekið út fyrir svega og þetta vegna þess að það líka, það hefur verið tilhneigingin í reglum og fjármálareglum að skera niður fjárfestinguna til þess að uppfalla þar. Vegna þess að það erfitt að gera það á öðrum stöðum. En þannig að fjárfestingin undanskilin. Og viðhald og svona. Já, sem að fellur undir fjárfestingu. Fólk getur alveg séð fyrir sér að þú dregur fyrst niður fjárfestingu og svona viðhald og eitthvað sem þú heldur þú getur sparað. Akkurat. Það kemur svo í nakkan á þér. Akkurat. Sem svolítið það sem við höfum líka verið að sjá á sveitarfélagastiginu, þannig ég komi kannski aðeins inn á það vegna að það nú mjög nálagt mér núna að við séum það til dæmis í hruninu þegar að skuldir sveitarfélaga aukast mjög mikið. Fyrsta sem er dregið saman náttúrulega fjárfestingarnar og við höfum aldrei náð sömu hæðum þegar það kemur að fjárfestingarstigi sveitafélaga eins og fyrir fjármálahrunið. Og þá ert að veikja sveitafélagin og samfélagi til lengri tíma með því að fjárfestingi. Sannarlega. Þetta er svona svolítið eins og piss í skófus. En það sem er fleira undanskili, það eru til dæmis atvinnuleysistryggingar og fleiri þættir sem eru mjög hagsveiflu tengdir, jöfnunarsjóður og fleira sem eru þarna og vaxtagjöld vegna þess að þau eru náttúrulega falla fortíðinni. Það eru teknir út sem þeir útgjaldaliðir sem bæði er ekki þjóðhagslega hagkvæmt að láta falla undir reglurnar eins og fjárfestingin, en síðan líka aðri liðir sem eru mjög sveiflukenndir eða jafnvel bara vegna þess að stjórnvöld hafa ekki stjórn á þeim. Þannig að nú eru þau bara með 80% útgjaldana falla undir þessa reglu og þau hafa góða stjórn á því, þar að segja þeim útgjöldum. Og það sem er líka gott við þessa reglu í samanburði við gömlu afkomuregluna er það afkomuregluna náttúrulega þá þurftur að vera með spá yfir tekjurnar og spá yfir útgjöldin og að spá tekjunum er bara þræl erfitt. Það fylgir bara þjóðarspá og við vitum alveg að þjóðarspár taka breytingum mjög hratt. En samt er þetta byggt á þau grunni. Bara fjárlögin og allt er byggt á okkur þjóðarspá. Þannig að þó svo allir viti að þetta er nú svona bara besta ágískunin okkar. En þú hefur stjórn á útgjöldunum með betri hætti vegna þess að eins og til dæmis bara síðasta fjárlagaár 2024. Ég held að ríkissjóður hafi verið 100 milljónum, 80 milljarðar eitthvað svoleiðis sem þau voru að vanspá tekjunum. Það er erfitt að spá fyrir þar. Sérstaklega þegar að þjóðarspá verður hálf pólitísk og það er svona vilji á því að verðbólguspáin sé lægri. En svo þegar verðbólgan fer yfir að þá er það tekjurnar sem að aukast en útgjöldin eru bundin ákvörðunum. Þannig að það verður til svona froðu afgangur eins og stundum hefur verið kallað. Já, svona umframtekju, akkurat. Umframtekju sem er dæmi eitthvað sem kemur í nakkan á þér. Þannig að ef þú ert fjármálaráðherra ekki fagna of mikið þegar þú fær slíkan afkomu bata. Því að hann útgjöldin eftir að skjótast upp aftur. Akkurat. Herðu, þetta er svona kemur á í okkar heimsluta getur sagt svona á nýfrjálsvíkutímanum og hefur verið mikið notað og sömuleyti þá sér maður svona ein afleiðingin af þessu er það að ríkissjóður hann hefur ekki efni á fjárfestingu
og þá sagt að þá snuður að fara út í enga fjárfestingu. Við getum bara tekið eitthvað svona dæmi eins og Ölfusárbrúin sem var reynt að koma í enga fjárfestingu. Á sumu leyti það til þess að komast undir einhverja slár í einhverjum settum stöðugleikareglum og öðru slíku. En kannski þjóðhagslega erfitt að færa rök fyrir því að sé hagkvæmara vegna þess að þeir sem að munu taka lán til að framkvæma brúna eða byggja brúna, að þeir taka lán á hærri vöxtum og líklega verður kostnaðurinn við að byggja hana meiri heldur en ríkið, því að ríkið hefur sá sem að geta fengið lægstu vextina og yfirleitt þetta stóra framkvæmdir þar sem vaxtakjörin skipta miklu máli og langu framkvæmdatíma og annað slíkt, að það verður til oft einhver svona æfingar sem fyrir okkur hin sem virkar svolítið þannig. Að af hverju erum við að kjósa það að setja þetta í einkaframkvæmd, af hverju bara framkvæmum við ekki, þetta dæmi þetta Ölfusárbrú liggur túristaslóðir á Suðurlandinu, eiginlega erfitt að finna betri fjárfestingu fyrir okkur sem þjóðfélag en að skella í eina Ölfusárbrú, en þá látið eins og ríkið hafi ekki bolmagn til þess. Það ætti allavega ekki að koma til vegna stöðugleikareglunar, vegna þess að fjárfestingin þar náttúrulega undanskilin. En það tala menn alltaf þannig. Já, það má vera en þá voru menn að knýja kannski á einhverja bara pólitíska niðurstöðu og nota þetta sem tæki. Ég bara þekki það ekki, en það sem náttúrulega við þessar reglur náttúrulega þannig að það bara ákveðin hluti eins og opinbera sem falli undir þér. Já. Og það bara ákveðin hluti útgjaldar sem falli undir þér og ákveðin hluti skuldar sem falli undir þér. Þannig að þú getur alveg komið með ýmsar gagnrýni á fjármálareglunar eða tölulega fjármálareglur vegna þess að þú ert náttúrulega bara svolítið að velja hvað fellur undir. Og þannig að það ekkert endilega víst að þegar þú tekur allt batterið saman, þar sé bara allt sem fellur undir, ekki bara A1 hluta ríkissjóð eða A2 eða, og þetta náttúrulega ólíkir ríkisaðilar þann undir, að þá má alveg velta því upp hvort að það raunverulega ít undir sjálfbærni og stöðuleika. Það fundið að með Grikkinni notu ýmsar aðferðir við að ýta raunverulega skuldunum eitthvað í burtu þannig að sæjist ekki í ríkisreikningi. Einmitt, það ýmislegt hægt að gera. Við getum tekið eins og einkaframkvæmd eins og á göngi fyrir norðan sem að kannski öllum átti vera ljóst að á endanum áhættan öll hjá ríkinu eða almenningi. En þess vegna bara mikilvægt í þessu samhengi. Hvað sem að verður bara gott eftirlit og það þarf þau bara að vera með mjög sterkt fjármálaráð og meira segja var alltaf talað að það yrði, hvað var það kallað á sínum tíma, nú það náttúrulega innviðafélag en það var alltaf fjárfestingafélag og eitthvað svona, það bara skiptir miklu máli að það sé bara eftirlit með öllum þessum stórframkvæmdum og öllu sem í gangi og líka bara fjármálunum, að þú sért ekki að setja út fyrir, búa til eitthvað annað til þess að það fari út fyrir fjármálareglum því að þá erum við bara einhverjum skrýparleik. En við erum mest að tala verkefni sem ættu að vera inni vegna þess að þau mælast ekki vegna þess að þetta eru framkvæmdir og þú hefur sveigjanleika til þess að byggja upp innviði og eitthvað fleira. Það ekki þannig að við sem einhvern veginn stöðu að við getum ekki reist innviði á Íslandi. Ríkisvaldið öflugt og burðugt og getur gert Já, en það líka, en það ekkert endilega þar með sagt að það sé allt best á höndum hins opinbera og til dæmis eins og samtöku innan það var svo sem verið að benda á sem mjög áhugavert fyrir sjáleiki opinberu framkvæmdum til dæmis ekki nægilega mikill og þau vilja meina að opinberu aðilar geta spara sér 11% framkvæmdakostnaði ef þau myndir raunverulega plana meira fram í tíman kannski eru við bara kannski erum við bara fremur skamsýn þegar kemur ofta þessu og að við værum til dæmis að bora að leið og borin væri búin fyrir austan að þá þann keyrður vestur að bora og við eigum svona dæmi opinbera framkvæmdir í Íslandssögunni eins og til dæmis var framkvæmda stofnun hvað hét hún sem að byggði upp Breiðholtið sem að innleiddi til þess flekamótin og eitthvað fleira og það var einmitt nota til þess að byggja bara hverja blokkina fætur annari, náðist niður byggingakostnaður og var þessi fyrirsjáleiki til þess að ná fram sem hagkvæmust í byggingu. Þetta var allt gert á vegum eins og opinbera Þannig að það ekki þannig eins og að opinbera get ekki látið þetta til hug. Nei, en þetta bara sambland af báðu ábygglega vænlegast. En þetta hefur blandast inn í mjög svona harða pólitík þar sem svona hugmyndur hvoru megin eiga framkvæmdirnar að vera.
opinbera eða hjá einkageirum og menn nota svolítið þessar reglur. En er rétt skilið hjá mér að það að segja áðan að þetta eru mannanna verk þessar reglur? Já. Og við höfum að hafa það í huga. Stundum látið eins og þetta komið frá Guði að Guð banna okkur að... Nei, og ég held að bara sagan sýni það að við erum öll að prófa okkur áfram, sko. En þessi stöðuleikaregla er ekki dregin upp úr hatti á engum tíma, sko. Margar alþjóðlegar stofnanir hafa bent á að lönd ættu að vera að horfa til þessa og lánshæfismatsfyrirtækin hafa beinleinis bara mælt með því við í sínum úttektum á ríkissjóði, sko. Þannig að, þú veist, það eru ýmsir aðilar sem að mæla með þessu. Já. Þú ert að vinna fyrir sveitarfélögin. Já. Og sveitarfélögin, þeim eru settar skorður. Já. Það er ef að þú skuldar of mikið, þá endar bara inn á einhverju svona bráðavakt inn í fjármálaráðuneytinu, inn í innviðaráðuneytinu heitir núna, sem er með sveitarfélögin. Og þannig að staða þeirra mjög víða er þannig að þau eru eiginlega mörg sveitarfélög hafa ekki mikið svigrúm til uppbyggingar í samfélaginu. Sko, það er náttúrulega mismikið, sko. Við erum ennþá með 62 sveitarfélög. Það var reyndar kosið um sameiningu núna mjög nýlega, sko, en sko, fjármálareglur sveitarfélaga eru kannski sambærilegar gömlu fjármálareglunum hjá ríkissjóði. Þau eru annars vegar með, sko, skuldareglu, þar sem að þú ert með alltaf A og B hluta saman. Og þau með ekki skulda meir en 150% tekjum og það eru nú ekki mörg, hvort það séu 2 sem eru þar í mörkunum. Og má ég taka A og B hluti? Já. Í B hlutanum eru þá fyrirbrigði eins og Orkuveitan? Já. En núna er reyndar innviðaráðuneytið að leggja til að það fer undir C-hluta sem að verða breytingar og því að nú er verið að leggja til breytingar á sveitarstjórnarlögum. Sem er kannski að því hvað er óhagkvæmt að sveitarfélag sem á svona stór fyrirtæki, stór innviðafyrirtæki, að það sé tekið þá til hliðar og sett í C-hluta. Já, og fari bara raunverulega að taka mið af þeirri ábyrgð sem að þau bera einhvern veginn. Okay. Já, það er A og B hluti með ekki skulda meir en 150% af tekjum og svo verður A og B hlutin sambarlegt og afkomureglan sem að ríkissjóður var með, það verður að vera jafnvægi á rekstrinum á 3 ára tímabili. Og þetta hafa verið fjármálareglunar, svona hér bil bara alveg í einhver tíma. Nú stendur til, vegna þess að nú eru verið að leggja fram svona breytingatillögur á lögum sveitarstjórnarlögin, að setja líka fjármálareglur á hlutan. Þar verður þá skuldahlutfallið jafnvel lægra, 110% lagt til af innviðaráðuneytinu og svo sömuleiðis þessi sama afkomuregla við. Þar segja rekstrarniðurstaðan fyrir við þá yfir 3 ára tímabil alltaf að vera jákvæð. Og þannig að svona í ljósi þess hvað ríkissjóður er nýbúinn að gera, þá er svona spyr maður sig hvort að það sé í raun gefi í raun nægt svigrúm til þess sem eins og segir, sko, að ráðast í hraða innviðuppbyggingu. Já. Vegna þess að það hefur sannarlega ekki verið nægt svigrúm og eins og ég kom inn á áðan, sko, fjárfestingastigið lækkaði mjög mikið í fjármálaáfallinu og við höfum svona verið að reyna að ná okkur upp svona frá 2017-18 en þó aldrei á sömu hæðum eins og fyrir fjármálahrunið og við höfum þar með aldrei unnið kannski almennilega á innviðaskuldinni og við sjáum það hjá samtöku innanins taka svona ástandstjekk á opinberum innviðum og þar eru fráveiturnar og sveitarfélagi vegirnir í sérstaklega vondu ásökumulagi. Og fráveiturnar eru frægar í pólitíkinni að því að það eru, þú skorar ekki í kosningum eins og ég held að Ingibjörg Sólrún hafi bent á það. Ekki íþróttahöll. Stærsta framkvæmdi sem hún stóð fyrir hafi verið tiltekt í fráveitunni. Já. En það verið enginn þakka henni fyrir það. Nei, akkurat. Sjálfnast þannig, akkurat. Það sést ekki. Nei, nefnilega ekki. En ef við reynum að skoða rekstur sveitarfélaga og að því við erum að tala svona eins og Orkuveituna sem er náttúrulega mjög sérstakt fyrirbrigði og að Reykvíkingar fjárfestu mikið í orku og vatnsveitum og öðru slíku stendur mjög vel. Seldu reyndar Landsvirkjunarhlutann og þetta klóra sig í kollinum yfir því hvað að það hafi farið frekar ódýrt frá Reykjavíkurborg. En það er annað. En til dæmis er Reykjavíkurborg á félagsbústaði og þeir flokkast undir B-hluta. Og þar eru gömul fjárfesting í fyrirbrigði sem hefur hækkað mjög í verði umfram verðlag og þar alveg er ekki íþyngjandi fyrir Reykjavíkurborg. Eiginlega þvert á móti. Það kemur eiginlega svona hagnaður á samsteypunni
kemur oft vel út af því að það verið að endurmeta eignir inn í félagsbústum. Sveitarfélag sem að fór ekki út í svona félagslega uppbyggingu á félagslegu húsnæði á sama tíma á Reykjavík og myndi vilja gera það. Því næstu ómögulegt að gera þetta. Vegna þess að fyrstu árin og kannski áratugina að þá þetta byrði fyrir sveitarfélagið og kemur inn í allar þessar gríðarlega skuldir og ef þú ert að byggja íbúðarhúsnæði þá kannski fyrir opinberan aðilar alltaf að skulda 80% af því að ég meina það er líklega ekki til betri fjárfesting í heiminum heldur en íbúðarhúsnæði. Altså húsnæði sjálft, þótt að fólk geti mist húsnæði þegar að reyna að kaupa það en þá sá sem með veð í húsnæðinu til lengri tíma, það fín staða og fín fjárfesting fyrir sveitarfélagið. En sveitarfélag sem myndi vilja fara út í og vera með svipaða stöðu, kannski hlutfall félagslegs húsnæðis af húsnæðinu í sveitarfélaginu, að það eiginlega getur ekki ráðust í þessa framkvæmdir út af skuldarhlutullum. Nei, akkurat og ég held að í þessu samhengi sé bara mikilvægt að átta sig á því hvað líka verið þá að breyta með þessu uppleggi með frekari fjármálareglum. Það ekki... það stífari aftur það? Já, það stífari. Það skuldarhlutfallið á til dæmis A-hlutan, jafnvel ennþá lægra. Það 110 ekki 150. Og og þetta þarf svona náttúrulega að setja í samhengi við einmitt þetta endalösa ákall hraða innviðuppbyggingu og úthlutun lóða og byggingu hverfa og eins og þú segir, hvort sem að það séu þá félagsleg uppbygging eða önnur, Þannig að já, það alveg rétt, Þetta má ekki, vegna þess að þú veist, opinberir aðilar hafa hlutverk að gegna og það má ekki binda hendurnar með þeim hætti að þau ná ekki að líka fjárfesta fram í framtíðina. Og þannig hafa hinn bestu samfélög í okkar heimsluta byggst upp með svona svolítið ákafri í opinberri fjárfestingu. Algjörlega. Og það talin líka bara ástæðan, við sjáum bara fjárfestingu fara niður líka bara í mörgum öðrum löndum og það svona talin ástæðan fyrir því að við erum að sjá minni vöxt í hinu vestræna heimi heldur en verið hefur, Já, vegna það vanti opinberu fjárfestinguna. Já, eða bara líka fjárfestingu bara heilt yfir, en opinberu fjárfestingin hefur verið að lækka, Þetta eins og núna þetta pólitík, og einu sinni var pólitík og hagfræði eiginlega sama, í 19. öldinni. En síðan vildi hagfræðin verða svona sjálfstæð vísindi, óháð. Já, maður þarf að vanda sig þegar maður hagfræðingur líka. Þetta samt og maður gæti sagt að stöðuleikareglur og skuldareglur og annað slíkt hefur verið notað til þess að veikja afl hins opinbera til þess að skapa svigrúm fyrir enga aðila. Ég myndi nú ekki segja það. Ég myndi segja að stöðuleikaregla sé regla sem reyna að tryggja sjálfbærni og stöðuleika í samfélaginu eða bara þjóðarbúinu. Bæði sjálfbærni og opinberra fjármálum sem það skiptir gífurlega miklu máli að hér séum við ekki að leggja mjög þungar byrðar á komandi kynslóðir með bara raunverulega ósjálfbærum bara með ósjálfbærum og fjárfestingar ekki eyðsla. Nei, það er annars konar eyðsla. Ég meina, auðvitað fjárfesting alls konar. Hún getur verið gífurlega arðbær og svo getur hún verið með frekar lágan markvaldara, en opinber fjárfesting er náttúrulega nokkurs konar svona grundvöllur verðmætasköpunar. Eins og ef við tölum bara sveitarfélögin, ég meina eins og segir, fráveitan, við sjáum það ekki. Þetta náttúrulega gífurlega mikilvægt. Vatnsveita, vegir, byggingar, þú veist, þetta eru hlutir sem að margir að nota og skipta gífurlega miklu máli. Og að hér séu skólar sem hægt að starfrækja vegna þess að annars náttúrulega fólk ekki að komast í vinnu. Vegna þess að börnin eru heima eða hvernig sem það er. Þannig að en sannarlega eru fjármálareglur til hins góða. Þær að reyna að setja skorður og reyna að gæta þess að það sé ekki freistnivandi hjá stjórnmálamönnum sem að kannski koma og eru í 4 ár í senn, Það skiptir máli svona til lengri tíma þessi stöðuleiki og þessi stöðuleika regla bara mjög gagnsæ sem líka mjög gagnlegt vegna þess að sumir fóru að horfa til þess að vera með fjármálareglum hagsveifluleiðréttan frumjöfnuð og guðminn almáttur að útskýra það fyrir bara venjulegu fólki. Það var reynt þegar það gekk ekki of vel að minnka hallan á ríkissjóði. Þá kom þetta hugtak inn í kynningum fjármálaráðherra. Já, og það notast við þetta. Sem hann vildi fá þetta er svo að vinna framrúðubyggarinn í fótbolta eða eitthvað. Hann vildi vinna einhvern byggar og hann kom með þennan. Akkurat, en þetta alveg mikilvægt hagfræðilegt hugtak að hugsa til, en það ekki þannig, þú veist, eftirlitið verður ekkert sérlega mikið ef þú ert að tala um eitthvað hugtak sem enginn skilur,
En í raun þá þessi stöðugleikaregla fremur svona gagnsæ og þetta 2% raunútgjöldum og það bara tafla beinlínis í fjárlögunum sem sýnir bara, þú veist, þetta hérna útgjaldavöxturinn að raunvirði. Nú við drögum frá þessar skattahækkanir, skilur, vegna þess að þá búið til meira svigrúm og svo bara útkoman, hún það bara að vera 2%, sko. Þetta bara tafla sem bara mjög skýrt, sko. Og svo þurfum við bara að vera með sterkt fjármálaráð og sterkar aðrar opinberar stofnanir til þess að veita þessu svona eftirlit. Og það eitt í því að þá þarf stjórnvöld að taka mark á fjármálaráði. Já. Það stundum kom það bara eins og svona eyja í umræðinni. Já. Maður sá ekki alveg að vera fljóta á milli, sko. Nei, einmitt. Ég allavega algjörlega talsmaður þess að hafa sterkt fjármálaráð og þessi marka því tekið. Og annað sem hefur verið gagnrýnt þegar við tala um pólitík og hagfræði, að kynningar frá ráðuneytinu verða líka að vera hlutlausar. Það megi ekki spinnast upp í svona hálfgerðan áróður að láta eitthvað líta út með eitthvað tilteknum hætti. Sem að ég hefur ákveðin svona tilneying undanfernu í þá áttina sem að ég held að allir ætti að andmæla að væri. Og meira þess að í sumulöndum sérstakar stofnanir sem að fara yfir fjárlögin og eiginlega búa til eitthvað svona útlistun á þeim. Já, eins og í Bretlandi til dæmis. Já, ekki OBR þar eða eitthvað slags. Já, einmitt. Jú, en fjármálaráð náttúrulega hefur það hlutverk. Já, en hún ekki alveg svona, hún eiginlega bara eins og umsagnaraðili. Í raun, já, hún matriði kannski ekki alveg framsetninguna eins og mér finnst. Nei, auðvitað ekki. Nei, það alveg rétt. Og Seðlabanki svo sem líka aðili sem að veitir fjárlögunum aðhald, sko. Það alveg þannig. Herðu, Saga, takk fyrir að koma og ræða stöðugleikaregluna. Þetta er óskalag. Það var óskað eftir því að við myndum fjalla um þetta við Rauðaborðið. Já, Þannig við tökum óskalög ef að fólk vil fá eitthvað til umfjöllunar, þá reynum við bara að verða við því. Já, brilliant. Takk fyrir að veita okkur þessa þjónustu. Bara takk fyrir mig. En við ætlum að halda áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands.